Tuni phat chan gei phat pha le phat hoitah eipeuva, i Pau Pathen chu thangvahna peu hite. Vannoi leiset boina ho jong i he uvin, houin kaina ho jong um thei pon. Tenga ahile houbung natoh thil tamtah jong bol thei louvin um tan. Hijongle hiche ho dinmun a houbung miten i geldoh jing diuva deium chu Pakai na hi toh jing diu ti hi i sumil lou diu ahi. Pathen thu mun khat ga nga jutin, Korinth thot khatna, bung 15, chang 58. Korinth thot khatna, bung 15, chang 58. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun, gunchu tah in Pakai natong jingun, natoh gimnau chu Pakai jamo ahipoi, ti naheuve. Pathen in thu iga simdoh ho, ichan chung cheuva dingin avelin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga taovou hite. Ngailutna le hepina dimset hingjing ka Pau thengtah Pathen, Pakai nangma lungsetna kachang uvin, nathu ho ngaito thei dinga tuni chan gei nangman phat pha neipeh jeh uvin namin theng kahung thangvah in ahi. Pakai nathu ho hi hung sei ding kahiuvin, angailha ding le asei ding pa kabonchauvin nangman hetthem theina neipeuvin lang, kamopohna ho hetdoh thahna kanei kit thei diuvin nangma kithopina kahung thum un ahi. Hichea chu Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Tuni phatna thupi ga ngaito dingu chu, Pakai natong jing ute. Pakai natong jing ute. Korinth thot khatna bung 15 chang 58, chulai hi chang lhen ahin. Hiche lai chang hi ga ven ahile bung 15 na thukhahna tia ga sei thei jong ahi. Bung 15 na sunga hin Christa thodoh thu, galjo achaina thu iga mu uvin. Tu jingkah a sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun, gunchu tah in Pakai natong jingun. Natom ngainau chu Pakai jamo ahipoi ti naheuve, ti chulai chang hi ga ven ahile, hiche ho jouse thukhahna tobangin ga mudoh thei dingin umin ahi. Hiche lai hi ipi jeh a chang hi Paul in Korinth mite henga hiche lai thu hi asei ham ti hi ga ve masa utin neocha. Korinth mite hi Christa thodoh kitna hi atahsan un chule hiche hi atahsan nau bul jong ahi ti hi ga hedoh thei dingin umin ahi. Hijongle ipi jeh a tahsa thodoh kitna thu hi amaho hi boina a nei jo ham iti ahile, hiche lai phatna hin Korinth houbung mite hi thuhil lhem khat in ahung sun un, hiche chu tahsan chate thokitna umpoi ti thuhil hi amaho lah a nasatah a ahung phat in amaho hilchetna dingin Paul in hiche hi asut ahi tia Pathen thuthem tamtah ho chun asei ahi. Paul in Korinth thot khat bung 15 na a thuhil adoi le atup thuma ga hop khen hitin. Korinth thot khatna bung 15 na a thupi ho thum ho chu thokitna thu kingahna pipen chu Christa thokitna ahi ti akhatna ahin. Anina chun hiche Christa thokitna bangtah hi tahsan chate jong thokit ding ihiuve. Tengle jona pen in Christa thokit ding tahsan chate chun toh ding anei u thu akimun ahi. Hiche ho thum hi Korinth thot khatna bung 15 sunga thupi ga ti ding ham, ga mu thei dingin aumin ahi. Akhatna a iga ngaito diu va kahin lhendoh chu thokitna chang ding chule galjou chate chu koi hiding ham. Chulai chang hin kimu in, chulai bung sung chang 50 na a kona 58 sung hi iga ven ahile, galjona chang ding ahilouva ahile thokitna chang ding ho chu koi hiuvam ti chu iga mu uvin ahi. Amaho chu Christa a kikhelna nei ho. Christa a kikhelna nei ho chu thokitna chang ding chule galjou ho hiding ihiuvin ahi. Kikhelna le jona chu eima kilamdoh ahipon, Christa vanga ahin, Christa a min kikhelna nei teng ahile, tahsa ngaichat lungputna hoa kona kikhelna aum jin. Hiche kikhelna neite chu mithah hiding, vo thah aken ding u, hiche kikhelna chun thina lhankhuh jong ajo ding ahi. Hiche kikhelna hinkho Christa jal a ichan u chun toh ding eiho dinga eisempeh u ahi. Hichepa toh ding eiho dinga eisempeh u ahi. Hilouva ahile, thokitna changte, tahsan chate, thokitna chang ding ho chun toh ding, ahilouva ahile mopohna inei uvin ahi. Anina in Pakai natoh. Pakai natong ding chu koi ham? Sopi deitah te ho, tin Paul in Corinth mite aga lekhathotna chun iga mu uvin ahi. Hile Pakai natong ding chu sopi deitah te aga ti ho chu Christa jal a sopi deitah te, Christa nungjui dettah ho atina ahi. Paul in Corinth mite koma chun sopi deitah te ho tin aga seijin, amaho chu hi Pathen natong ding chu Christa jal a houbung mite jong hi ibonchauva Christa jal a sopi khat le khat ihiuvin, hichea ihet ding u chu Christa a sopi hiho, ahilouva ahile houbung mite chu apangkhom jiuvin ahi. Houbung pankhomna hi athupi in, houbung mite pankhomna athupi in, ajeh chu Christa a sopi ihi cheh uvin ahi. Anung ijui pau Jesu Christa a chu eiho ibonchauva khat le khat sopi ihiuvin ahi. Hijeh a chu houbung sunga hi khat le khat kidemtona, khat le khat themmona hoa kisosalna ho, ahilouva ahile mi themmona seija tohnopna a mana nuijatna ho mun a-ong pon ahi. Sopi hina kihilto ding ahi. Athemmona seipeh tua lam dia kipuina ding, lamkai ahatmo tengle ahat thei, aphat jo theina dinga thusei ding tengle houbung sunga member hon lhahsamna ngaichatna anei teng ahile khat le khat kithokhom a pankhom jingna pa chun sopi hina avetsah in ahi. Hijeh a chu Pakai na itohnauva hi ibonchauva hi pangkhom ding ihiuve ti pa hi eihon jong iga het diu akhoh in ahi. Mun dang, mun chom chom a iche masang uva hin houbung sunga Christa a sopi ihinauva hi lungkitohna, eiho pankhomna, chule Jesu Christa nungjui cheh ihiuvin, ihiu angai jin ahi. Anina in Pakai natohna a iga ngaito khom diu chu iti itoh ding u ham? Iti Pakai na chu itoh ding u ham? Dettah a suhlong hoilou hel a panga ti iga mu uvin ahi. Dettah in suhlong hoilou hel in pang un ti iga mun ahi. Hiche laiya dettah ti um jeh chu kitah tah a, ahilouva ahile kicheh tah a gellhuhna neija pangdet, ginum, tahsan um, suhling hoi hilou, dettah a Jesu Christa nungjui ihiu angai jin ahi. Pakai na itohnauva hi Pathen chate, Pathen nungjui jing, Pathen thungai jing ihiu angai jin ahi. Leiset dei le ngaichat thil tamtah hoa kona kisuboi louva Jesu Christa nung chu eihon kitah tah a ijui jing diu pa chu Pakai na itohnauva igeldoh jing diu le ihet jing diu chu ahi. Pathen na itohnauva hi thil tamtah toh ikimaito jiuvin ahi. Sam 94 na chun, boina hahsat ni jongle Pathen umpina le panpina ichan jing diu thu akimun ahi. Sam 92 chang 22 na chun, kei din Pakai chu kakulpin apangin, ka Pathen chu kakichelna songpin apange, ti imu uvin ahi. Houbung la number 212 na hi kala ngainom tah in, tamtah in jong hiche la hi ga ngainom diu katahsan in, athu jong hin nasatah in eitongkha in, Christa songpi tah a kading, mundang vang chu nelchim ahi. Christa songpi tah a kadingin, mundang vang chu nelchim ahi. Sappao a chun, "On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand." Hiche la hung semdoh pa Reverend Edward Mote hin, hiche la hi ahung semdoh hin kum 1834 a chu ana sem ahi. Hiche la ahung doh dan hi, jingkah khat Pathen natoh le Pathen natongte kihetchetna ding thu aga ngaito lah jeh hin, hiche la, hiche thu hi aman amudoh in aseijin ahi. Christa songpi tah a kading, mundang vang nelchim ahi. Hiche a kona iga mudoh thei chu chu, akingaina, ahilou le akinepna chu Christa ahi. Mundang chu aga vetna hile, nelchim banga amu ahi. Mundang chu adet lou jeh, tonsot ahilou jeh chu aman aga mudoh thei jin ahi. Reverend Edward Mote hi lungset umtah hin ahinkho thusim hi iga vetna hile, chapang ahi a konin anu le apan jong phatecha Pathen thua khoukhah jong hipon ahi. Anu le apa hinkho mandan hi iga vetna le atamjo bar, pub, club hoa aphat tamjo mang lhona, achapau hiche Reverend Edward Mote hi lampi dunga vah lele a tabanga chu um lele ji ahi ti chu athusim a kona aga mudoh din umin ahi. Hinla kum 18 alhin a chun Edward Mote hin Pathen na penthahna ahung neijin, hiche a kon hin aman ache jingin, nitina neh ding don ding kiholna dingin jong na atongin, mistri na atongin, kum 37 ahinkho sung jen chu mistri na tongin tabanga chu kilothu a um ahi ti chu athusim a kona aga mudoh thei din umin ahi. Kum 50 alhinin Edward Mote hi pastor in apangin, hiche nungsanga hi aman hiche Pathen la hi asem ahi. Ama hinkho a iga vetna hile, hahsatna tamtah jong hung toh in, sum le pai kilona dingin jong na thagumin atongin, tabanga jong hung che jing lai jeh hin, aman Pathen kum 18 ahi a ana kimu pa chu dettah in atuin, ama tailou songpi tah, Christa songpi tah a kading e, tia aseidoh thei ahi. Pathen a kingaina dettah anei jeh chun Pathen thil ijakai bol thei chun ama chun tonsotna ama dinga hinna ahi ti chu aga mudoh thei jin ahi. Athumna in iga ngaito kit diuva, Pakai na itoh nauva hi itih phat le itoh diu ham? Gunchu tah in Pakai na tong jing un, ti iga mu uvin ahi. Corinth thot khatna, bung 15, chang 58 na chun, Pakai na tong jing un. Gunchu tah a Pakai na toh jing ding ahi. Gunchu tah a houbung miten na itoh teng uleh, houbung kivaipohna aphan, aga so jong aphan, chule Pakai natohna akhangtou jin ahi. Chule kipana thupha lhangsapna a jong khantouna nasatah in houbung in anei jin ahi. Hiche dinga chu houbung mite hin, nang le kei hin ibonchauva gunchu tah a Pakai na chu itoh ngai jin ahi. Tong jing un. Toh ding phat, phat bi aga um deh pon ahi. Tong jing un atin ahi. Tong jing un aga ti hi gim le thachol chan geiya toh ding tina. Tengle, ikiman ni lele hilou, ahilou ahile, phat ong inei lele hilou, Pakai na chu itoh jing diu ahi. Tanglouva toh ding, haisan lou ding, chule choldo, ahilou ahile, retire thei hipon ahi. Service min atong jin, natohna jat chom chom, sorkar ahin, private ho ahin, ahiloule natohna chom chom neiyin, min retirement amu jin ahi. Hinla nang le kei Christa nungjuite hin, Pathen na itoh nauva hi, hiche leiset ilen sung uva hi, retirement umpon ahi. Nang le kei hin a itia jong Pathen na itoh jing diu, hichepa chu iga geldoh diu adei umin ahi. Alina, Pakai na itoh nauva hi mo ahipon ahi. Natoh gimnau chu Pakai ja mo ahipon ahi, ti iga mu uvin ahi. Hijeh a chu toh ga umin ahi. Pakai na itoh nauva chu ga umin ahi. Pathen na chu tong ding mong ihiuvin ahi. Aman eisem u hin, ama loupina ding le, ama vahchoi ding le, ama na tong dinga eisem u ahi, aloupina dinga. Hinla eiho dingin toh ga kipaman eisempeh uvin ahi. Leiset a Pakai na itoh nau phat kichai jongle thokitna i um diu, vo thah iput uva, Pa koma atonsotna i um diu ahi, ti chu ihet diu adei umin ahi. Thuphon bung 2 chang 10na a, Smyrna houbung koma John in thu aphonna a chun, John thuphonna a chun hitin ga kimun, Nangma nathi geijin tahsan in, chule keiman nangma hin nalallukhuh kapeh ding ahi. Thi chan geijin tahsan in, thi chan geija tahsan nanei puma Pathen na itoh jing uva ikalson jing uleh, eihon hin nalallukhuh imu diu chu Pathen thun eiseipeh u ahi. Pathen na itoh jing nauva thil het ding kho chomcha cha thum gave kit u hitin, Pathen na itoh nauva hi ipi ipi igeldoh diu ham? Akhatna in, Pakai kin bol a dinga hi kilhandoh le kipeh theng mong mong a jin ahi. Nangma nakipeh theng louva ahi ahile, Pathen na tong ding mong mong a chu lhinglou nahi, nang le kei ikipeh theng louva ilhin lou ahi ti chu amasapen in hichepa chu gahe u hitin, Joshua'n, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, atin ahi. Ajeh chu aman akin abolpeh pa Pakai chu kichen tah in ahen ahi. Ahung lhonpi jing Pakai chu aman kichen tah in ahen ahi. Hiche chu kichen tah a ahet jeh chun Israel mite anga chun aman aphongdoh in, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, tin aseijin ahi. Aphongdoh ngamin ahi, Joshua chun. Mipi tamtah anga aphongdoh ngamin, akamtah in aseidoh ngamin ahi, Pathen kin kabol ding ahi. Anina in, Pakai soh ihiu angaijin ahi. Pakai soh ihiu angaijin ahi. Mathi bung 6 chang 24na a chun, koima Pakai ni soh ahithei pon ahi. Pakai ni soh koimacha ahithei pon ahi. Ajeh chu, aman khat hotbol intin, khat joh angailut ding ahi. Pakai ni anei teng ahile, khat hotbol intin, khat angailut ding ahi. Hijeh a chu, chang chu gasim be leu hen, nangho Pathen le sum soh nahi kop theilou diu ahi. Nangho Pathen le sum soh nahi kop theilou diu ahi. Hijeh a chu Pathen kin ibolnauva hi, eiho hi Pakai soh ihiu angaijin ahi. Sum, nei le gou, thildang Pathen sanga ingailut jou uva, igelkhoh jou uva ahile, hiche ho chu i Pathen u hiding ahi. Hijeh a chu Pathen kin ibolnauva hi, eiho hin Pathen soh mong mong ihinauve ti hi, tujingkah phat hin gakikhol leu hen adei umin ahi. Mathi bung 5 chang 16na a chun, navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng amahon nachonphatnau chu muthei untin, chule vana um napau chu avahchoi diu ahi. Navah u chu miho anga kilang hen. Pakai na itohnauva hi, eiho hi mi dinga vah. Chule hiche vah chu mi lah a kilangdoh angaijin ahi. Ikama thu iseipa hi thil tamtah bolguilhung lou um jin, ikitepna thil tamtah jong hi bolguilhung lou aum jin ahi. Pakai na itohnauva hi, eihon kamcheng jenga ahilou ahile athu kiva, theory a hilouva, atoh a tohdoh, practical mong monga Pakai natong ihiu hi ivetsah u, ihetsah u angaijin ahi. Tiang chule nachonphatnau chu miten muthei jin tin, chule vana um na Pau chu avahchoi diu ahi. Nang le kei tunia hi Jesu Christa nungjui hin houbung sunga member hi iti uva ahile, ipot le, iche le, ivah le nauva hi, eiho hi iti ivah uvem? Mite kineppi thei ihiuvem? Ole, mite lhamonpi thei ihiuvem? Ole, min eimu teng uva ahile eiho hi boina hahsatna sempa, semnu, ahilou ahile, mi dinga enghot hotna umpa, ahilou ahile, umnu ham ihiuvem? Hiche hi eiho ikikhol u ngai jin ahi. Ikampao nau, mi iga hou nau, mi iti iga bol uvem, hiche ho jouse hi min eina mu jiuvin ahi. Hijeh a chu Christa nungjui dihtah mong mong ihiu le, ivah vahdoh ding ahi, mite dinga lhamonna hiding, mi hahsatna, lungdonna, gentheina, lhagao langa dangchah ho dinga vah ihiu ngai jin ahi. Boina sem hilouva, lungmonna eiho a chu min amu u angai jin ahi. Teng chule Christa nungjui dihtah ahinau pa chu kiche ding ahi. Hijeh chun kha kikhol u hite, kei hi mi dinga vah kahi nam? Ka houlim dan ho hi mi dinga vah hinam? Ka umchan ho hi mi dinga vah hinam? Ka thilbol dan ho hi mi dinga kei hi vah kahi hinam? Ihilouva ahile kikhol chen u hite, Jesu Christan eiho vannoi vah nahiuve tia eisei u hin, hiche vah a chu mihon Jesu Christa amu thei nauvem ti pa chu ga kikhol leu hen deium in ahi. Tulai dinmun uva, abulai gasei bang uvin, houbung natoh thil tamtah ana kigong ho jong bol thei louvin umtan, houin kaina mun ho jong kikhop khomna ho um thei tapon. Hiche dinmun a hi eihon iti Pathen na itoh diu ham? Pathen na itohna diuva hi, a project pa sanga chu eiho langa kicheh tah a kigotna pa chu angai jin ahi. Hijeh a chu Christa thokitna chang ding ti ihi nauvem ti chu kikhol u hitin, anina in dettah a pang jing ihi nauvem, tengle gunchu tah a Pathen natonga ihi jing uvem ti pa chu ga kikhol u hite. Tuphat in jong agenthei te dinga eiho jong vah ihi thei jeh hin, adamlou te dinga, agilkel te dinga, boina hahsatna, lhagao tahsa lama hahsatna toh ho dinga jong eiho vah ihi thei jeh hin, hiche chu Pathen natoh ahi ti jong chu ga geldoh kit u hite. Dan in themmo eichan u chu Jesu Christa ngailutna jal a themchang a ihitauvin ahi. Solchah Paul in jong dan jeh a hilouva, ngailutna jal a Christa thilbol theina jeh a thina galjou ahi jeh in kipa thu asei jin ahi. Eiho jong Christa jal a thina galjou ihinau geldoh a, dettah le gunchu tah a, tantih neilouva Pathen na hi itoh diu ahi. Pakai natoh thilpha bol lama chimtih neilouvin tong jing jeng u hite. Jesun, nangho vannoi vah nahiuve, tin asei jin ahi. Pakai na aphat aumpon, itih phat na jong Pakai na tong jing jeng dinga tujingkah hi ga kitem nau, Pathen thu ga sei ho, ichan chung cheh uva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.